Шочмо йылме дене ойлена. Йошкар-Олаште «Мый марла ойлем» йӱлаш пурыш акций лиеш. Тудо ынде 7 ий почела эртаралтеш. Акцийын тӱҥ шонымашыже тыгай: шочмо йылмым, калыкнан тӱвыражым арален кодаш да тудым умбакыже вияҥдаш. Тений «Мый марла ойлем» акций 7-ше ий почела эртаралтеш. Тудым Республикысе Марий тӱвыра рӱдер, Вияр мер ушем, Чарласе Кремль тӱвыра да историй комплекс, Республикысе самырык-влакын правительствышт пырля эртарат. Шийвундо полышым Марий Элысе тӱвыра министерство пуа. Жап эртыме семын акций комдан шарла, у деч у йолташым пога. Марий Эл деч ӧрдыжкат, марий калыкын тӱшкан илыме кундемлашкат лектеш. Ий гыч ийыш тышке шукырак еҥ погына. Кодшо ийын, мутлан, акцийыш 200 наре еҥ ушнен. Акцийын программыже мурен куштымаш, сылнымут флешмоб, буклет ден значокым пуэдымаш дене ойыртемалтеш. Поро йӱлашке пурышо «Мый марла ойлем» акций тений 33 апрельыште 17 шагатлан Йошкар-Оласе Чарла Кремльыште почылтеш да ик тылзе шуйна. Акций сылне концерт дене мучашлалтеш. Тунам сылнымут произведений-влак йоҥгалтыт, шуко куштымаш, мурымаш лиеш, викторина вуча. Тиде акцийын тӱҥ шонымашыже марий йылмынам, тӱвыранам аралаш, моло Йошкар-Олаште, Марий Элыште да моло кундемлаште илыше вес калыклан шке нерген палдараш да нунымат шке деке ушаш. Мутлан, ме ӱмаште пуэдышна тыгай буклетым, кушто марий йылмым палыдыме-влак тиде буклетым ончалын саламлалташ тунем кертыныт, чеверласаш тыште. Вот, ну, тыгай эн кӱлешан мут ой-влак лийыныт тыште, тиде буклетыште. Теният тыгай буклет пуэдаш тӱҥална. Мутат уке, «Мый марла ойлем» значок мемнан йӱлашке пурен, тудым кажне гана пуэдена. Тиддеч посна тений Вияр ушемын темлымыж почеш ӱдыр-рвезе-влак «Тыште марла ойлаш лиеш» возыман наклейкым шаркалаш тӱҥалыт. Организатор-влакын шонымышт почеш тудо рӱдылаште илыше марий еҥым шочмо йылме дене кутыраш таратышаш. Тудын наклейкым пуэдаш тӱҥалыт ӱдыр-рвезе-влак кевытлаште, тӱрлӧ моло верлаште, школышто, сузлаште. Вот тудым клетлаш, мутлан, кевытыш толеш налше еҥ, и тудо ушеш. Тыште марла ойлаш лиеш манын. Чынненак марла ойлаш тӱҥал кертеш. Ме вет шукыж годым ӧрына, толына да ала марла пелешташ, ала рушла пелешташ, ала марий еҥ шога, ала руш еҥ шога. А вет шукын и кевытче-влакат шукын марий улыт. Сандене ала вот пелешташ тӱҥална вара тыге. 33 апрельыште ме тӱҥалтышым ыштена, почына тиде акцийым. Вара тылзе жапыште тудо умбакыже шуйна. Тиде наклейкым пуэдаш тӱҥална, тыгак ончална моло акций-влакымат тиде кышкарыште эртарен колтена.